dore ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 16. Some mu izina rya Yesu. Turageza ku murongo wa 12. Some aravuga ngo hashize iminsi asubira i Kaperinaumu, bimenyekana ko ari mu nzu bakoraniraho, benshi ntibakwirwa mu nzu eka n'imbere y'umuryango hose. Ababwira ijambo ry'Imana, haza bazanye ikimuga bagiteruye ari 4. Babuze ingene bamushikira kubw'ishengero, basambura inzu hejuru yahatumbereye. Bahejeje kuhatobora, bururukiriza inderuzo iryamye mw'ico kimuga, bururukirizamwo inderuzo iryamye mw'ico kimuga. Yesu abonye ukwizera kwabo, abwira ico kimuga ati, mwana wanje, ibyaha byawe urabihariwe. Ariko hari abanyabwenge b'ivyanditswe bamwe bicayeho, biburanya mu mitima bati, niki gitumye uyavuga atyo? Ararogose, ninde ashobora guharira ibyaha atari umwe, niwe Mana. Yesu amenye mu mutima wiwe yuko biburanya muri bo batyo, acarababaza ati, nigiki gitumye mwiburanya ibyo mu mitima yanyu? Icoroshe nikihe? Nukubarira ikimuga ntuhariwe ibyaha byawe, canke nukukibarira nti vyuka wikorera inderuzo yawe ugende? Ariko kugira ngo mumenye ko umwana w'umuntu afise ububasha mw'isi bwo guharira ibyaha, abwira ikimuga ati, ndakubariye, ntivyuka wikorera inderuzo yawe utahe. Aravyuka, aca yikorera inderuzo yiwe, asohoka imbere ya bose. Nuko bose barumigwa, bahimbaza Imana bati, twari bwabone bene ibi. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana. Iri ni ryo jambo shaka ko dusangira mu mwanya munini canke muto, hanyuma dusenge. Haleluya. Turiko turavuga ku bubasha bwa Yesu. Turiko turavuga ku nkomezi ziri muri Yesu. Turiko turavuga kuri Kristo yapfuye akazuka. Turiko turavuga kuri Yesu yanesheje. Haleluya. Turiko turavuga kuri Yesu watsinze urupfu na Satani. Turiko turavuga kuri Yesu yatsinze amajambo y'abantu. Turiko turavuga kuri Yesu yanesheje ivyari byarakunesheje, ubushobozi bwiwe. Ijambo ry'Imana ravuze ngo Yesu ari ahantu mu nzu ariko aravuga ubutumwa bwiza, asengera abantu. Haza abantu 4 bari bateruye inderuzo irimwe umuntu agwaye aremvye ageze ku mpfiro. Bageze basanga mu muryango, basanga impande zose mu madirisha huzuye abantu, ntibashobora kuronka ahantu bamenera ngo binjire. Baravugana bati, turabigenza gute ko atawundi muntu dufise ashobora kuduha inzira yo kwinjirana? Turabigenza gute? Baca baja inama. Uwo mwanya nyine baja inama, baravugana. Inama bavuganye bayihurizako. Haleluya. Bayihurizako. Sinzi uwatanze iciyumviro, ariko bose bagihurizako. Baravugana bati, tusambure iyi nzu, dusambure ikipfutse, dusambure ikisakaye, twinjire. Bwana sifiwe. Ukwiye kugira umuntu akugira inama nziza. Ukwiye kugira umuntu mu buzima bwawe, nawe yo bumwe ushobora kugira umwizigirwa mu buzima bwawe, aguhanura kandi akaguhanura neza. Uwo muntu utegerezwa kumugira byanga byakunda. Umuntu aguhanura anaguhana iyo bikenewe. Cyo mvuze muracumvise. Umuntu aguhanura nuguhana rimwe na rimwe iyo bikenewe. Takubwira ngo hakoze amakosa, wakoze ibidakogwa, hindukira wihana usaba imbabazi. Uwo muntu uramukeneye mu buzima bwawe. Ntukeneye umuntu wo kugusiga amavuta gusa buri munsi.
agusiga amavuta buri munsi ngo uri mwiza usa neza buri gitondo buri mugoroba, ukwiriye n'ukubwira ahari amakosa yawe, ahari ingorane yawe, aho bikeneye kuhinduka ugahinduka, aho bikeneye ko woga ukoga. Haleluya. Mu buzima bwawe ukeneye abantu babiri, ukubwira amakosa yawe n'ukubwira ibyiza byawe. Ariko twagize ikibazo, abantu bakeneye ubabwira ibyiza gusa, ibiryoshe, ibisosa, ibirura nibakeneye kunywa umuravumba, nibakeneye kunywa umubirizi. Abantu bashaka guma binwera ubuki, asali, ariko umubwiye kunywa umuravumba, kunywa umubirizi, ubwiye atoya iyo miti ni y'abagwaye inzoka, je nta nzoka ngwayemo imiti yindi. Ariko ukeneye umuti ugukiza, wemera kunywa n'umuti urura. Haleluya. Ufise nde mu buzima bwawe? Nuwe muhanuzi ufise mu buzima bwawe? Nukubwira ibyiza gusa. Murabona mu buzima muri rugendo no mu bakozi b'Imana tugendana nabo, dukwiye kugira abo bakozi b'Imana bose. Ukaba ufise umukozi w'Imana kubwira ukuri ku buzima bwawe, ukaba ufise umukozi w'Imana kubwira amakosa yawe, ukaba ufise umukozi w'Imana akubwira inama. Haleluya. Nimukwiye kugira abantu bababwira ibyiza gusa, bababwira ibisosa gusa. Ukwiye kugira umuntu akubwira uriwe, akucisha mu ndorerwamo, kandi ukwiriye kumukunda. Bwana sifiwe. Ukaba ukeneye gukura, ukwiye kugira abo bantu. Baravugana ngo nta yindi nzira nimwe dusigaranye. Inzira dusigaranye niyo kugurura inzu tukayisambura hejuru. Haleluya. Barurira hejuru badasabye uruhusha, atanumwe bagishije inama, burira ku nzu atari gwabo. Iki kintu sinzi ko mucumva. Burira ku nzu atari gwabo, atawe basabye uruhusha, bakura kibati rya mbere, bakura ko ndirigira kabiri, irembo riraboneka. Ndagomba ngo urire hejuru y'ibisakaye ubuzima bwawe, ukureho igisakazo mu izina rya Yesu. Barururutsa bafata uwo muntu Yesu n'uwapfuye, cyari kimuga kiri mu nderuzo, kandi uko batwara abantu mwakiriya gihe barababoha batanakuboshe, naho batari ko bamuboshe, kumurukiriza imbere ya Yesu nibyari gushoboka batabanjije kumuboha. Haleluya. Egari g'Imana biyisaba kwibanza kuzana imigozi kugira ngo tworohe, kugira ngo worohe ibitugu bibanze byegerane. Bega mwibaza ko mwebwe muri ngahi ataba imigozi ya Yesu mwari guca bugufi mukoro, ariko imigozi ya Yesu yarabegeranije muroro, ibitugu biramanuka. Ubu no muzuru ry'urushinge wocamo, kubera amahembe yarakuweho, ibitugu byaregeranye. Rigiye biba ngombwa rero ko tubanza tukegeranywa kugira ngo bikunde duca aho Imana yateguye ko duca. Bwana Yesu asifiwe. Baramumanura bamurukiriza imbere y'ibirenge bya Yesu. Mumbaze ngo bakoresheje ubuhe bwenge, bakoresheje kamera imeze gute kugira ngo bamurike bamenya ahagaze, ariko baruguruye bahitira batumbereza bamanurira ku birenge byiwe. Haleluya. Nta majambo yandi menshi bamubwiye, ngo abibonye amenya ko abo bantu bafise ukwizera. Ndashaka ugire acte ukora, ugire igikorwa ukora kereka Yesu yuko wagize ukwizera. Ntabwo muvyumvise. Gira igikorwa ukora kereka Yesu ko wagize ukwizera. Kitagusaba kuvuga amajambo menshi, ariko icyo gikorwa gihitira kivuga. Wamukomeye Yesu amashi.
bamwururukiriza hafi y'ibirenge byiwe. Ngo abonye ukwizera kwawe, abwira uwo muntu, aramubwira ngo ibyaha byawe urabihariwe. Data, duharire ibyaha byacu. Abanyabwenge b'ibyanditswe bari aho biburanya mu mitima, baravuga ngo uyu muntu afise ubuhe bubasha bwo guharira ibyaha by'abantu? Murabizi muri Yesu, mu gikorwa cya Yesu yakoze, ministeri yiwe yarimwo abantu batandukanye. Yarimwo abantu bakora mu nzego zitandukanye, harimwo n'abakora mu rwego rujejwe kumenya amakuru rw'iperereza. Abanyabwenge b'ibyanditswe bundi bajya bari mu iperereza, bari baje gutata amakuru kugira ngo bamenye amakuru. Yesu akagendana nabo bafise udukarine, bafise udukaye batunyegeje mu makote yabo, avuga banota, avuga bandika. Egara abantu batugenda kugira ngo bumve ko hari amakosa yo tuvamo, bagenda barandika amakosa yacu. Abo ntibashobora kumenya ibyiza twakoze, ntibabibona, babona amakosa gusa, bameze nk'abarubitre. Kwanzia kuzaliwa sindigera mbona arbitre avuza sifre umukinyi ngo nuko yakinye neza. Aruwo murabona, arbitre wese yigishijwe kuraba amakosa, ntiyigera araba ibyiza. Ukinye neza birakuraba, ariko ukinye nabi isifre ikivuga. Hari abantu rero Satani agenda azana mu buzima bwacu, atakindi baraba, bameze nk'abarubitre bo kuraba amakosa yacu gusa. Haleluya, haleluya. Ariko icyo nkundira Yesu, ntabwo aturabira mu makosa gusa, araturabira no mu byiza twakoze. Raba amafuti yawe wari waragendeyemo, iyo abazararaba amakosa gusa, wewe uyu mwanya wewe uburihe, uri muri prison imeze gute? Ubu muri prison centrale, ariko kubera ataraba amakosa gusa, araba n'ibyiza. Twozamura ibiganza ku mwami Yesu. Nimukabe muri groupe y'abarubitre, mwe muri groupe y'abakoca. Abakoca baraba byose. Haleluya. Ukinye neza akakubwira ngo felicitation, akagufelicita. Ukinye nabi akagutera intege, akakubwira ngo ihangane, mu mwanya uraza gukina neza. Ntabwo ari abo kuguca intege. Imana iguha abantu mbe nabo mu izina rya Yesu. Iguhe koca, iguhe n'umuarbitre mugendana. Koca arakwigisha, haleluya, akagukebura aho wakoze nabi, akagutera intege aho wakoze neza. Aka ntabwo mukumvise ko nariko ndavuga niruka, murava mutanyumva. Ko nariko ndavuga niruka nzunguruka mu maranje, murava mutanyumva. Imana iguhezagire uvuze ngo professor urinde. Ninde avuze ngo professor? Mungu akubariki sana. Dega ndiko ndahanura. Kuko nako ndavuga niruka nzunguruka mu maranje, natangaruka bagataka igenda ariko aravuga ko tego turafashwa. Imana iguhe umukoca, iguhe umukoca akwigisha, aguhanura, akugira inama, akwereka amakosa yawe, akakubwira ngo wakoze nabi, ejo uzokore gutya bizogenda neza. Oh haleluya. Reka ndababaza, arbitre yopfa kubwiye ngo wakinye neza ngo agutera intege, ni kubera ko atabibonye se? Yabibonye, ariko si wo mugenzo wiwe. Umugenzo we ni wo kuvuga ibibi gusa. Imana iguhe abantu bo kugufasha muri rugendo mu izina rya Yesu. Bona sifiwe. Mukaba mukeneye gukura, kuba abantu bakuze, kuba abantu bafise maturité, kuba abantu buzuye. Mukwiye kugira abantu babigisha, babagira inama. Haleluya.
babereka amakosa yanyu ariko atari kubera babanka, bakabereka amakosa yanyu kugira ngo ejo muze muyakosore. Ntabwo ukeneye kugira umuntu aguma akubwira ibyiza gusa, akubwira ibyiza gusa, ibisosa gusa, akubwira isukari gusa. Isukari nyinshi itera diyabete, mwari mubizi? Itera diyabete. Nimwaguma mu isukari gusa muzogwara igisukari. Mukwiriye no kujya kunyu n'agapiripiri. Muraza akamaro k'ipiripiri? Agapiripiri gakinga diyabete, gakinga kanseri. Iyo urya agapiripiri kanseri ntikwegera, ariko nawe nyine ugiye gaki karagutera ibindi. Abahindi n'abashinwa bagipiripiri cyane. Nimuze bamuhave mwibaza ngo gukunda ipiripiri. No mu cyamwa, mu mwembe, cyangwa mu mucungo, cyangwa muri avoka, icyo cyose barashiramo ipiripiri kugira ngo ribakingire kansa. Ntabwo ukwiriye kuga umunwa isukari gusa, ukwiriye no kujya agapiripiri. Isukari ngo yarabuze. Yo haba itahari cyangwa ihari, mukwiriye kuyikoresha byose. Mu mwanya w'ipiripiri pokea piripiri, mu mwanya w'umunyu pokea chumvi katika jina la Yesu. Ikintu cyose Imana ikuzanira cyangwa Imana yagushiriyeho nico kugukomeza. Haleluya. Nifuza kubabona muri abantu ejo muzoba muri ko muratraininga namwe abandi, namwe muzoba muri ko murigisha abandi. Ntushobora kwigisha abandi utemeye kwigishwa nawe. Birivuga ngo asamika kanwa ndakuzuza. Imana yifuza kubuzuza mwa bakobwa, Imana yifuza kubuzuza mwa basore mwe, Imana yifuza kubuzuza kugira ngo ejo namwe muzobe muri ko murigisha abandi, ejo muzobe muri ko murasengera abandi. Ejo wowe ukeneye gusengerwa gusa, bize biherere mu gusengerwa, cyangwa ukeneye gusengerwa hanyuma ejo nawe uzubo gusengera abandi, akira ayo mavuta yo gusengera abandi. Haleluya. Ayo mavuta urayakeneye. Habe igihe cyo gusengerwa, ariko Imana ikiragutegura kuzofasha abandi, Imana ikiragutegura kuzoheka abandi, Imana ikiragutegura kuzoterura abandi. Baguterure n'ibyo ukiri umwana, ariko niwamara gukura ejo uzuterure bagenza. Ndasenga ngo Imana igutere urwo rushinge rugukuza kugira ngo ejo uzobe uri kurafasha urundi runganwe. Dushobora gutanga ibyo udafise. Haleluya. Nukeneye ku rangarabwire n'inyoni ifite igihe igaburira abana, ikagira n'igihe ibakura ku byo kurya ibakimenya. Ibyo guma abana bayo basama itamika irababwira ati ari igihe kizogera mucuke. Namwe nifuza ko Imana ibakuza kugira ngo ejo namwe muzobe mwabyaye, namwe muzobe muri ko muragaburira abandi, muzobe muri ko murafasha abandi. Si kugira ngo ukoregwe gusa, ni ukugira ngo uzukorere abandi. Hari aka video nabarungikiye kuri WhatsApp mu mwanya, biza ko mwakumvirije gafata umunota n'imisegonda nka 50 ndibaza gutyo. Muze kukumviriza abafise amatelefone nashoboye kugaha, muze gukumviriza. Harimo na link ikwiye video yose iminota hafi 40, muze kuyumviriza. Ariko kaya ka video nariko ndavuga ni icyo Imana yakuremeye. Haleluya. Ni giki Imana icyatumye Imana ikuremeye ikagushiraho ni giki? Ni ugukorera abandi, ni ukuba umukozi w'abandi, ni ukugira ngo hagira abantu n'ababiri cyangwa batatu cyangwa 10 birata wewe ko ari cyo wabamariye. Si ukugira ngo ukoregwe, ariko ni ukugira ngo uzukorere abandi. Ntabwo waje hano kuri iyi si ngo bagume baguhetse. Umuntu aguhetse igihe kirekire,
nagucutse nawe ushobore guheka abandi. Umuntu akaguheka umwaka umwe, imyaka 5, imyaka 10, imyaka 20. Cuka nawe uvyare. Mugume ku mugongo wanje, cuka namwe muvyare. Haleluya. Cuka namwe muvyara abandi, namwe mwonse abo muvyaye nabo bavyara abandi. Haleluya. Nimukwiye kuba abantu bo gukora ibintu biciriritse, ibintu bitoya. Kendana n'abantu bakomeye bakwigisha ibikomeye nabo bakoze kugira ngo nawe ubashe gukora ibikomeye. Ntabwo nyumvise ubuzamuye. Haleluya. Ukeneye kuba umubosi, umugwizatunga, ugenda n'abagwizatunga bakomeye. Ni wagenda n'abagwizatunga bo muri quartier, uzoba umugwizatunga wo muri quartier. Ni wagenda n'abagwiza injiwa murazizi, inuma zazi n'izikizungu, uzogwiza inuma nyene. Ariko ni wagenda n'abagwiza inka, nawe uzogwiza inka. Ni wagenda n'abagwiza zahabu, nawe uzogwiza zahabu. Ni wagenda n'abagwiza amafaranga, nawe uzogwiza amafaranga. Ugendana n'abandi. Ni wagenda n'abatajiri bo kuri avenue iwanyu, uzo umutajiri wo kuri avenue iwanyu ntuzoharenga. Ariko ni wagenda n'abatajiri bo muri ville ya Bujumbura yose, uzo umugwiza tunga mu gisagara ca Bujumbura. Urenge ku rwego rwo kugendana n'abagwiza tunga muri gisagara ca Bujumbura gusa, ugendane nabo mu gihugu c'u Burundi cyose. Urenge ku rugo rwego ugendane nabo muri Afrika. Urenge ku rugo rwego ugendane nabo mu karere kose. Apana kuguma hasi ku rwego rw'abantu batoya gusa. Bajya batoya nibakubera ingazi udugire ko kugira ngo ushikira abakomeye barenze bariye. Urego gumugenda n'abantu banyarucari. Reka nababwira, abarundi baciye umugani ngo usaba umwiza ni wasaba umunyamafaranga uzoba umunyamafaranga. Haleluya. Kura ngo abantu bakuze mw'abakobwa, wana sifiwe, ngo abantu bakuru nimube impfunya, nimube nk'abana barakeri. Rakeri ngo ararira yanka kuhozwa kuko abana biwe bapfuye. Mwebwe mwibaza ngo niwe yari yapfushije mu gihugu cyose cya Isirayeli. Ari n'abandi benshi bari bapfushije, ariko yiyumviye ko abana biwe bapfuye batari gupfa, agira amarira arenza y'abandi bose. Yavyaye abana banka gukura, bagera ku myaka 30, basa n'abafise imyaka 3, basa n'abafise imyaka 2, basa n'abafise umwaka umwe. Bagiye kwica abana batarakwiza imyaka 2, baca barabajanira nyamu kubera ko banse gukura. Babaye impfunya, byaranse ko bavaho bari. Imana bahe gukura mu izina rya Yesu. Ndatangariza abantu bari ngaha ngo Imana bahe gukura kiroho na kimwiri, ngo yanka kwirugwa kubera ko abana biwe batakiriho. Byo tubabaza, byo dutera umubabaro, hamwe twonera abana badakura. Ibaze kugaburira umwana umwaka 2, 10, 20, ariko wamuraba ugasanga ameze nk'umubebe. Biteye agahinda. Haleluya. Nimba uri kuravuza piano, utegereza gukura. Nugume mu byo warimwe mu myaka 2 heze. Ukubonye mu uyu mwaka abone ko hari impinduka yabaye. Uzokubona mu myaka 2 cyangwa umwaka uri imbere yumva impinduka. Haleluya. Arigiye ahoraza abantu bavuza umuziki hano, akavuza akiza ukumva ni gitangaza. Inyuma y'ukwezi kumwe ukamwumva muri bya bindi nye. Inyuma y'amezi 2 ukamwumva muri bya bindi nye. Yesu y'umuntu. Muririmbyi ijwi yaririmba mu myaka 5
ukumva ni rya rindi nyina kirimo bimeze gute. Yaririmba ijwi rya mbere imyaka 5 iraheze ataramenya irya kabiri, ataramenya irya gatatu, adashobora kubitandukanya. Uyu muntu nafise ikibazo. Biteye agahinda. Umwaka ugahera bakubwira gira danse guki ujina, bakubwira cy'inyuma ukaja imbere, udafise ikibazo kuye deliverance. Tegerezwa kugira impinduka ibintu byose ukora, uko bukeye akagenda arabimpinduka, akagenda arabimpinduka, hoba mu masengesho akabimpinduka. Umwaka uraheze usenga isaha imwe mu kwezi, usenga isaha imwe, ibi bitatu tariyongeza ko ngugire n'iminsi 2, ufise ikibazo. Nimba watanga usenga umunsi umwe, shirako n'uwa kabiri, erega birakunda ugere ku rugezo estoma yibagira injya ko ziba. Ejo nariko numviriza umukozi w'Imana umwe aravuga ngo jewe urugezo ngezeko ivy'inzara ntumbwire, narashonje kubera amasengesho afatikanije no kubura injya. Erega kugira amasengesho ibyo kujya bihari no kuyagira atavyo kujya bihari biratandukanye. Ati ageze igihe estoma imenyera kutajya, ubu sinsonza ndabironse ndajya, nanabironse ubuzima burabandanya, kubera ko estoma yaramaze kwakira kutajya. Ari gutangura umwaka usenga umunsi umwe, umwaka umare usenga umwe. Tuwonda nawe ushoboye tiyo uvuga amasaha basi, amasaha yo ndayashoboye iyo uvuga iminota basi, umwaka umare ukiri kwa kundi hatari ikibazo. Sinzi ikibazo gihari kwe. Haleluya. Umwaka uhere udashobora gusoma page imwe ya Bibiliya, page udashobora kuyisoma, udashobora gusoma paragrafe 2 ngo uzimare, umwaka ukawumara imyaka 2 utagira verse imwe mu mutwe. Nufise ikibazo. Imana iguhindurire, ugira ubumenyi bwinshi muri wewe, ugire gutahura kwishi. Imyaka 5 wisiga ntiyagira igihinduka, ariko sha ukisiga amavuta ukwezi ku amezi 2 amezi 3 nuhinduke nugira gafeshe, nta kibazo ufise. Woga mwijoro saa 6 ku mugoroba mugabo kagumeze kwa kundi. Ari abantu badafata amavuta, akisiga mukorogo ikanga kumufata, Carolite ikanga gufata. Uyu afise umubiri muwi ingona nifise ingona nifise umubiri nawo wora arura yoze toce. Sindi ko ndabatuka na karorero niko ndatanga. Simwebwe nabandi gute woga ariko ntuce, gute wisiga ntufata amavuta, gute wihana ntihabeho impinduka, ukihana no munsi ejo kabisubiramo, ukihana no munsi ejo kabisubiramo, ejo kabivuga hirya ejo kabisubiramo, nta mpinduka iba muri wewe. Uroga ariko amazi ntiyigera gufata, urisiga amavuta ariko ntiyigera gufata. Ndagomba uyu munsi mwaya materaniro y'umugoroba ibikaragasho bikuveko, ibikaragasho bikuveko. Oh, sema haleluya. Birababaje. Haleluya. Birababaje. Iteye agahinda. Ariko bigiye guhinduka k'uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Yesu ngo arababwira, abwira uyo muntu bari bamanukanye bururukanye, aramubwira ngo genda ibyaha byawe urabihariwe,
ngo abantu biburanya mu mitima. Abanyabwenge b'ivyanditswe batangwa kwidodomba, baravuga ngo uyu n'umuntu ki ashobora guhari ibyaha by'umuntu. Yesu arababwira ngo icoroshe nukubwira ikimuga ngo tambuka ugende, cyangwa icoroshe nukubwira umuntu ngo ibyaha urabihari, ngo kugira ngo mwizere uwantumye, mwizere ko mfise ububasha bwo guhari ibyaha no gukizingwa, ngo abwire ico kimuga ngo haguruka utambuka ugende. Ahejeje kumuharira ibyaha aca arahaguruka aragenda. Nyuma yo guhinduka, nyuma yo kuva mu byaha vya kera, ugiye gutambuka wemye, ugiye gutambuka wemye. Haleluya, haleluya. Ngo kugira mwizere, kugira ngo bamenye ko wakijijwe, bamenye ko ibyo babwira atari amajambo, no gutambuka ugiye gutambuka. Kugira ngo bizere ko atari ibintu by'amajambo gusa, no gukira ugiye gukira. Ntabwo vyumvise ubuzamuye. Haleluya. Ngo kugira mwizere ko naje guharira ibyaha no gukiza ingwara, ngo abwira ico kimuga haguruka ugende, ngo gica kirahaguruka kiragenda. Mwari no koraniro, nimba Imana yakubabariye ibyaha ukaba wavyatuye n'akanwa kawe, no guhaguruka uraza guhaguruka, uraza kugenda genda. Haleluya, haleluya. Uraza kugenda genda. Mwanya naza kubakanya ko guca bugufi twihanire dusaba Imana imbabazi. Nyuma yo gusaba Imana imbabazi turaza kugenda genda. Haleluya. Turaza kugenda genda. Kugira ngo wizere n'abantu bizere Yesu yavuze ijambo rigira kabiri. Ndashaka Yesu yongera avuge, ndashaka Yesu yongera atange itangazo, ndashaka Yesu ngo yongera avuge ku buzima bwawe, Yesu yongera avuge ku buzima bwawe. Ijuru ryantangarije rirambwira ngo nanjye ntangaze mu ishengero, uyu munsi n'umunsi wo gukira kw'ibimuga. Ubumuga ufise sinzi ngo bumeze gute, wewe urabuzinanyemo n'Imana. Shaka ufise n'ubumuga utazi, ariko uyu munsi ni wemera kuri umunyabyaha, uraza gukira ubumuga bwawe, uraza gukira imisonga yawe, uraza gukira ububabare bwawe. Ibiri mu magufa biraza gukira, ibiri mu mitsi biraza gukira, ibiri mu mugongo biraza gukira, ibiri mu maguru biraza gukira, ibiri mu mutwe biraza gukira. Ubumuga bwose wazanye ubw'imwemu n'ubw'umubiri uraza kubukizwa mu izina rya Yesu. Ngo kugira mwizere uwantumye. Yesu ashimwe. Ntabwo barizera ko wakijijwe. Nubu kuva uje muri repentance, kuva uje mu bakizwa, abi wanyu ntibaravyemera. Bari cyashira ko kabaza. Nivyo kwe yarakijijwe. Ko tubona bikimeze kwa kundi, ko tubona ubuzima bukimeze kwa kundi, ko tukibona kigendera ku mbago, akigendera kuri bekiye, bimeze gute? Beki ugiye kwitwara uyifashe ku bitugu, ugiye kwijana ku bitugu. Nyuma yo guharirwa ibyaha, beki witwara ku bitugu. Ntabwo nyumvise neza. Ngo acabwira uwo mugabo yari yaje yikoreye inderuzo, aramubwira ngo iyo nderuzo nawe yikorere. Icaje kimwikoreye acagenda cikoreye. Ntabwo nyumvise. Uyu munsi bajya abantu bari barakwikoreye, ibintu biraza guhinduka. Uyu munsi biraza guhinduka. Ikirago umaze iminsi uryamyemwo, inderuzo umaze iminsi uryamyemwo, uraza kugenda uyikoreye. Uraza kugenda uyikoreye. Imba roho yangu, imba roho yangu, uraza kugira indirimbo iturutse ibwina mu mutima, utangariza ingorane, uyibwire ngo sinkira ikibazo ariko kuva uyu munsi ndi gisubizo. Uza kuvuga ngo uyu munsi sinkira ikibazo ariko uyu munsi ndi gisubizo. Uyu munsi sinkira umururazi ariko ndi nyishu kuri benshi mu izina rya Yesu Kristo. Nambu vyumvise zamura. Haleluya. Natangarijwe itangazo nanje ngo ndari batangarize. Ubumuga mwazanye ntabwo muza kubusubiza inyuma.
haleluya. ubumuga wazanye ntabwo uza kubusubiza inyuma, uza gutaha wakize. hari ubumuga abantu bagendanye bwinshi, ubwo abantu babona n'ubwo batabona. mbese ubwo abantu babona bwo buranoroshe, ariko ubumuga ufise mu mutima wawe buraremereye gusumba ubwo abantu babona. ubumuga bw'ibitutsi n'amajambo bakubwira, agacokoro k'igihe kinini, ubugendanye igihe kinini, uyu munsi uraza kubutura. zana imitwaro yawe uyimuharire, zana we, zana imitwaro yawe uyimuharire. Wino ngwino za piano, ngwino usange Yesu. Zana iyo mitwaro ikibazo waje wikoreye uraza gutaha nawe ucikoreye. no, ikibazo caje kikwikoreye nawe uraza kugenda ucikoreye. ingorane waje uhetse la baya minia, ikibazo caje kigutwaye nawe uraza kugenda ugikwega. kibwire ngo natabawe, kibwire ngo ninje mu mugisha, kibwire ngo ninje mu buzima bushasha. semene haleluya. imana niyo guha gukomera mu mubiri, inanigwe kuguha gukomera mu mutima. haleluya. ngo kugira mwizero wanumye ikorere ikira kugenda urakiza ubumuga bwawe, ngo kuva uyo mwanya acarakira. sinzi igikomere ufise muri wewe, sinzi ingwara ufise muri wewe, ariko Yesu arayizi, avuze ngo niwakire kwidegemvya. ni Yesu abivuze, niwakire kwidegemvya. ndavuze ngo Yesu ni wabivuze ngo akira kwidegemvya. ugende wemye, ugende ufise umwidegemvya. Bwana Yesu asifiwe sana. abaguteruye barakoze kumvira iryo jwi bakaguterura, ariko nibashire hasi wagiye mu maboko y'Imana. nibarekeraho, igikorwa gisigaye ku buzima bwawe ni ca Yesu. ntabwo unyumvise? igikorwa gisigaye ku buzima bwawe niki kiri ca mama wawe, gisigaye ari ca Yesu. igikorwa gisigaye ni ca data. barakoze kumvira Imana baguterura amezi cyangwa imyaka runaka, ariko harageze ngo Imana nayo yakira uwo mutwaro. ngwino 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 usange Yesu. zana imitwaro yawe uyimuharire. ngwino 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 usange Yesu. zana imitwaro yawe uyimuharire. barakoze kwemera kuba ibikoresho, ariko hageze ngo Imana nayo yakira uwo mutwaro ibaruhure. naribuze ngo hageze ngo uje mu biganza vya Yesu, hageze ngo uje mu maboko y'Imana. haleluya. ntabwo ubyumva? hari igihe cy'abantu hakaba n'igihe cy'Imana. ubu ndiko ndavuga ku gihe cy'Imana, ndiko ndavuga ku gihe cy'Imana, ndiko ndavuga ku gihe cy'Imana, ndiko ndavuga ku gihe cya Yesu. igihe cya Yesu cyaje, igihe cya Yesu cyageze, igihe cy'Imana cyageze. abantu nibashire hasi, harageze ngo Imana iguheke, harageze ngo Imana iguterure, harageze ngo Imana. ariko mw'abantu, Bwana Yesu asifiwe sana.
igihe cy'abantu cyarabayeho ariko hageze ic'Imana. Imigongo y'abantu yararushe, abantu warabaruhije, bagutwaye igihe kinini urabarusha, ariko humura, ni Yesu agiye kuguheka. Mwari mu bicaye inyuma kwe, no wabonye hagukwiriye, ngwino wicare hariya, ingo ndago protocole jewe, ngwino. Ariko protocole yacu mufise ikibazo, nta n'umwe amuzi. Bwana sifiwe. Imigongo y'abantu yaraguhetse, ariko harageze ngo uhekwe n'umugongo w'Imana. Dufite Imana itabara abantu, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abantu, iyo dusenze iratwumva. Dufite Imana itabara abantu, iyo dusenze iratwumva. rangurura maze utangariza abafite bwira na bose bashaka kwiyamamaza ati dufite Imana itabara abantu, iyo dusenze iratwumva. Nibakureke ntacyo bitwaye, nibakureke bakurekere mu biganza bye, bakurekere mu biganza by'Imana, bakurekere mu maboko y'Imana. Semene, haleluya. Imana iguhaye akazi wewe, Imana iguhaye akazi. Yeko ndumva ijwi rimbwira ko akazi kawe gasa n'akaheze, ariko Imana irakwibutse kuri uyu mugoroba. Imana iguhaye akandi kazi. Niba tasha ririmo nimwe mufasha mugatera haleluya, uzova muri ico gikorwa winjira mu kazi. Buriya nahanuye kandi byabaye mu izina rya Yesu. Imana niyo ibivuze ntawo yivuguruza, Imana niyo ibivuze ntawo yihagarara imbere. Twoza muri cyubahiro ku mwami wacu Yesu Kristo. Niba kureke bakurekere mu maboko y'Imana. Haleluya. Ngo kugira ngo mwize uwanduma, haguruka ugende. Haguruka use nk'utera intambo, uko nyene uteye intambo kugenda, zamuka ushike hajya imbere ucugaruka. Uko nyene uriko atera intambo kugenda, niko uriko urava mu kibazo c'ubukene warimo, niko uriko urava mu kibazo c'ubuzima bugoye wari urimo, winjira mu kazi. Nawe Imana iguhaye akazi k'uyu mugoroba. Ko nyene uteye intambo kugenda ugaruka, niko ugiye kwinjira mu kazi.
hari undi muntu ashaka akazi nazamura ibiganza mu izina rya Yesu. Imana ikaguhe mu izina rya Yesu. Mugakeneye mwese, Imana ibahereze icyo mukeneye, Imana iguhe icyo ukeneye, Imana iguhe icyo wasabye, Imana iguhe icyo wasengeye mu izina rya Yesu. Hari umuntu ari mu iri koraniro afise ubwoba bwo kuryama mu nzu yiwe, afise ubwoba bwo kuryama mu cyumba cye, agera mu ijoro akagira ubwoba akumva umenga ntiyohajyama. Haguruka uze hano. Hagera mu ijoro ukumva woryama muri saro, ukumva woga umuzunguruka gusa bikanka kuryama kubera ubwoba. Haguruka ndakubwira icyo Imana ivuze. Hari umuntu ndabisubiremo basiga afise ubwoba, agera mu ijoro akagira ubwoba kumva umenga ntiyoryama, kumva umenga ntiyosinzira, yoguma azunguruka cyangwa akaryama muri saro. Niyo utazenga ndamusenga. N'abantu babiri, umwe n'umumama ubundi n'umupapa. None kugira ngo ninde kuvuga ngo n'umumama ubundi n'umuntu w'umupapa. Ngwino ngwino ndagusenge. Ugera mu ijoro ukagira ubwoba, kasengera uyu. Igumira Yesu nkorana n'abantu bameze uko. Imana yo mwisho igukuriyeho icyo kintu cyagutera ubwoba. Imana yo mwijuru igukuriyeho icyo kintu cyagutera ubwoba. Waguma wumva urupfu rumota runuka, twovuga ngo ruramota, rurakanuka, ruranuka. Waguma wumva urupfu runuka, ariko Imana ikuyeho uwo mumoto mubi, ikuyeho uwo munuko mu izina rya Yesu. Ntusubire kugira ubwoba. Reka nakubwira, hari igihe bihora bishika uri mu nzu ukumva ibintu menga biriko biragendagenda, ukumva ibintu menga biriko biragendagenda, n'abantu baba bariko baragendagenda hajya mu nzu. Ariko uyu mwanya nyene y'isaha nivuga, abo bantu ntibazokongera kugaruka. Urupfu rwaguma runuka mu nzu yawe. Imana yo mu ijuru irabikuyeho. Reka musubire ntanga amahirwe. Uyo muntu navuze, niba uri umusore niba uri umugabo, ngwino. Wowe ushika mu nzu umucunga ukagira ubwoba, agumaho gato. Ngwino rimwe, ngwino kabiri, ngwino gatatu, ngwino kane, ngwino gatanu, ngwino tandatu, ngwino indwi. Niko navuze ko ari abasore nawe mukaba muje. Ntacyo reka amase. Mana mu izina rya Yesu Kristo, aba bantu uyu muntu ataje kandi warugiye kumugirira neza ukamukiza, amaraso yiwe ntuzoyambaze, amaraso yiwe ntuzoyambaze. Mana gira neza aba badamu, mu gishingo cy'aba bagabo ugire neza abadamu. Igihe abagabo bose basinzira, Debora yarahagurutse mu gishingo cy'aba arakora. Ndasengeye aba, igihe abagabo bose bari basinziriye, Rusi yarahagurutse arakora. Ndasengeye aba badamu mu gishingo cy'aba bagabo, byanse ko baza,
ubatabare ubakurireho urupfu mu izina rya Yesu. Mwe mugume ngaha, genda uyu yari yaje ubwa mbere, genda kubera iki gihe navuga muze utari waje uhora uvyumva ivyo navuze nene urabuje wewe kubera utari waje wewe kubera utari waje na karangura nashizeko none yo karangura yindi washaka yari ya uyu ivyo navuze uhora uvyumva ora wumva ibintu bigenda genda Imana mwishiragirire neza musure mu banzi wese mwumvira Imana vuba na vuba. Yesu ashimwe cyane. Tuzamura ibiganza ku mwami wacu Yesu. Haleluya. Niba kureke wagiye mu biganza by'Imana, niba kureke wagiye mu maboko y'Imana, niba kureke Yesu yemeye kuguheka, niba kureke Yesu yemeye kuguterura. Semeni haleluya. Yesu yemeye kuguterura. Tugiye gusenga, tugiye dufata umwanya wo gusenga. Bwana sifiwe. Wo masenga Imana ndabasengera. Umuntu wese afise ikintu yumva akeneye gusengerwa ahagarara. Niriwe ndavuga ngo ni iki, ngo umutwaro yumva ingwari iyi, ikintu cyose wumva ukeneye ko tugusengera ko ahagarara. Imana ibakijije ubumuga buboneka n'ubutaboneka. Muri iri teraniro harimo umuntu yari afise ubumuga bw'imitsi y'amaguru. Imana iragukijije. Wari ufise ikibazo cy'imitsi, rimwe na rimwe hari igihe ivyimba, kabyimba imitsi yo ku maguru ikabyimba, ahandi ukumva ububabare indani udashobora gutahura no gukontorora. Ugiye no kwa muganga, umuganga avuga ngo nta kintu mbona. Imana yo mu ijuru iragukijije ubwo bumuga. Ukaba wiyumvise ari wowe mvuze, uze wirukanga witruhagarara ngaha kuri esikariye. Wewe mvuze ukaba wumva ari wewe, uze ucuhagarara ngaha kuri esikariye. Hagarara kuri iyo ngazi. Ebeneza mana wana tuzamuye Ebeneza Ebeneza mana we mana wa tuzamuye Ebeneza Ebeneza mana we tuzamuye Ebeneza Ebeneza mana wa tuzamuye Ebeneza Ebeneza mana wa mana wa tuzamuye Sebe kwa unakuza muhagara atari umuhagazi Ebeneza Ebeneza mana wa tuzamuye Ebeneza Ebeneza mana wa tuzamuye nacho we na
ntacyo tuzaba kuko twihishe muri we ntacyo tuzaba ntacyo tuzaba kuko twihishe muri we. Imana ikurinze kanseri y'imitsi yo mu maguru. Imana igukijije icyo cyago cyo mu mitsi. Uzosaza amaguru yawe ameze neza, urangize misiyo Imana yakuzaniye ku isi amaguru yawe ameze neza. Imana ikintu Imana imbwiye gitandukanye n'icyakuzanye n'icyo nari navuze. Imana isubiye gukora mu nda yawe. Ariko harongera kugira ikibazo, ariko Imana yongeye gukora mu nda yawe. Hagira hongere kugira ikibazo kuburyo udasubira gufungura, ariko Imana igukozeko kandi mu izina rya Yesu. Ebeneza Bana we, bana wa, tuzamuye. Ebeneza Bana we tuzamuye. ntacyo tuzaba Ntacyo tuzaba kuko twihishe muri we. Imana wigukoze ngaha ku munsi wo ngaha kwizosi. Ufite ikibazo cyo ngaha kwizosi. Imana igukoreye operation ngaha. Mbonye kajya kabugita, mbonye ikiganza gifise kajya kabugita babagisha. Kariko karabaga ikintu cyane ngaha cyari kimeze nk'ikivyimba hano. Izo sinijya ashobora kunamuka. Mbona urunamutse. Ijwi ry'Imana rirambwira ngo ndamukorera operation ngaha kwizosi. Teri yindi, haleluya. Teri ya gatatu. Kindi Imana ikoze, wari ugiye kugira ikibazo cy'amatwi, ariko Imana ikoze ku matwi yawe. Nimufashe mutere haleluya. Niriko ndasengera aba umuntu wese afise ikibazo cy'amatwi aca teraze. Mana mu izina rya Yesu Kristo ndasengera abana bawe, ndabasenge mu izina rya Yesu, ndabasenge mu izina rya Yesu, ndabasenge mu izina rya Yesu. Kino kibazo cyari kigiye kugaruka mu nda, ndagihagaritse mu izina rya Yesu, ndagihagaritse mu izina rya Yesu, ndagihagaritse mu izina rya Yesu, ndagihagaritse mu izina rya Yesu. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Muri mwebwe nafise ikibazo cy'amatwi, muri mwebwe nafise ikibazo cy'amatwi. Abo nasengeye nibasubira inyuma hasigara bafise ikibazo cy'amatwi. Ntacyo tuzaba, ntacyo tuzaba kuko twihishe muri we. Ntacyo tuzaba kuko twihishe muri we. Bana wa,
twokomera Yesu amushimishe. Sabana tore envelope. Sabana mwifuza ko basengerwa. Mutore envelope. Ofise babiri uratora zimwe.
ntacyo tuzi uko twishe muri we, ntacyo tuzaba uko twishe muri we. Ebeneza mwana we, Ebeneza Ebeneza mwana we, Ebeneza mwana we. Muhagarare mwese ufate envelope yawe. Abona aya envelope bari bahaguruka gusa. Afisa ama envelope gusa. Iduze ejo ndayisenge. Ziduze ejo. Mana mu izina rya Yesu ndasengeye aya envelope, ndasengeye bimaze bagiye gutanga. Mana ubagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Abana uzubarinde umwaka tugiye kwinjiramo n'iyindi myaka yose. Mana mu izina Yesu bazagirirwe neza. Ku kwezi kwa12 bazakurengane, ku kwezi kwa12 bazakurengane, ku kwezi kwa12 bazakurengane. Urakoze izina rya Yesu, amen. Mana sengeye uyu mwana wawe mugirire neza, umurinde ubushobozi bw'Imana bane nawe mu izina rya Yesu Kristo. Izi envelope ndabahaye ni kimazi cy'abana banyu icuku kwezi kwa 12. Satani ariko arategura ibintu mu mpera iyi minsi isigaye kugira ngo ishengero rije mu marira, kugira ngo ishengero ribabare. Tuzosengera abana b'ishengero, twoge dusenge n'abana bose mu gihugu. Haleluya. Tuzobasengera bose, ariko ubwa mbere nambe tuzokwiherako kandi dusengera abana bacu kugira ngo Imana ibarinde. Hari ibintu by'ibiza by'ivyaduka bigomba kuza guhiga abana bacu muri iyi minsi isigaye mu kwezi kurangira. Imana yo mwijuru bashirire kuburinzi mu izina rya Yesu. Turanse ibigandaro, turanse amarira, turanse ibitaro, turanse ingwara muri uku kwezi kwa 12. Ku kwezi bazakurangize neza mu izina. Ora Imana bagirire neza. Tuzokomezeje. Ikindi nosaba, iyo envelope uzufate kuri iyo envelope uwo mwana wawe wandike kizina giwe ku gapapuro ugashire muri envelope ndani n'ikimazu bishira nteme amazina yiwe yose uyashire. Binashoboka nibaza ko birashoboka ushire ko n'imyaka yiwe, ushire ko amazina yiwe, ushire ko n'imyaka yiwe, ucugashiramo indani ako gapapuro. Nzofata umwanya muri iyo ndwi, nzojana ngo dupapuro n'izo envelope basengera abo bana ku musozi. Nzofata umunsi umwe atakindi ikintu kinjanye muri iyo ndwi kuja gusengera abo bana. Amen. Bega abana bacu bataroraniwe batamerewe neza, ko tuba tumerewe neza. Abana bacu turabasengera, twonge dusenge n'abandi bana bose bari mu gihugu no kuyindi migabane kugira ngo abana baroranirwe.
uzomuzana kwa Mungu, hanyuma uyimuhereze uwo bishoboka ko ayifata, hanyuma ndamusengera. Aho bishoboka ko musengera ndabaterure, aho bidashoboka tubarambike ibiganza, hanyuma dufate umwanya wo kuja kubasengera. Imana ishimwe. Erega ibi bintu ndababwira birakora, ibi bintu tubabwira birakora. Nuko muhaguruke turangize mu izina rya Yesu. Hariho bamwe bazinjira ijuriyo babona ibyiza babikiwe, uzobayo tenzobayo, hari inzira z'izahabu zikayangana cyane, hose hazobishimwe n'ibirori, hari inzira z'izahabu zikayangana cyane, hose hazobishimwe n'ibirori, uzobayo tenzobayo. Ubundi muntu numvise mwe mu Imana mbwiye no hino envelope, n'umuvyeyi ari ngaha yibungenze afise imbaye yibungenze, aza yitore envelope, ndiko ndasenga aze ayitore nawe aza atangire uyo mwana ari mu utore mutoya wawe, mutorereshe ari kumwe n'ababohowe n'amaraso, uzobayo tenzobayo, ku misozi yerane banezeranwe n'umukiza, hazobishimwe n'ibirori, uzobayo zamura piano gato ongeza volume. Gakurugi mugaranwe bazobarigwa ngo simbazi, uzobayo tenzobayo, Kizobumva na kizobumva nibavuga, urugi ruzoba rukize, ntibazobona cyagitsibo. uzobayo Zamura piano. tenzobayo. Mana ndasengeye ishengero ryawe, ndabasengeye kugira ngo barinde, ubazigame, ubakingire, ubushobozi bw'isumba byose bubane nabo. Turasengeye umunsi w'ejo uzutugirire neza, uzubane natwe. Turasengeye n'indwi yose mwami Imana kwa Mungu uzutugirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Siniriwe ndababwira ngo uzozane ikimazi cyangahe, wegenda uzutangira umwana wawe ikimazi uko uzoshobozwa. Haleluya. Nuronga 5,000, nuronga 10,000, nuronga 100, nuronga 1000, uko wowe uzokumva ushobojwe n'Imana. Yesu abaheza geje.